Nitin Pathian ṭongkam, ni 27 January, Sansiarnak bu hnihnak bung 7 cang 14. Ka hmin in kawhmi ka minung pawl in ka hnenah lungsir in thla an cam ih ka mithmai an hawl ih an thil ṭha lo tuahnak ihsin an kirsal a si ahcun, van in an thlacamnak ka thei ding ih an sualnak ka ngaithiam ding ih an ram cu ka damter ding. Hi thusunglawi zet hi Pathian in Solomon hnenah biakinn a hlan hnu, biakinn a sakmi Bawipa in a cohlan sak hnu ih a simmi a si. Hi Baibal bung cang ah hin Pathian thutiam sunglawi zetzet kan hmu. Asinain cuih thutiam sunglawi zetzet pawl cu Pathian minung pawl in Bawipa ih lam ih an ṭuanvo an tuah hnu lawnglawng ih a tak ih kim dingmi hlir an si. Cu pawl tla cu a pakhatnak ah lungsir ih thlacamnak, thlacam sawhsawh si loin lungsir kekkuai ih thlacamnak, sual sirnak tel lo ih thlacam, sual tuah ringring cing ih thlacam Pathian in a cohlang lo. A pahnihnak ah Pathian mithmai hawl, Pathian duhnak hawl, mai duhnak tansan in Bawipa ih lam ih thinlung ret, Bawipa ih duhnak hawl, ruat ih a tak in theihmi tuah suak. A pathumnak ah thil ṭha lo an tuahmi bansan, Pathian duh lo zawng thil ṭha lo tuahmi bansan hmaisak a ṭul. Pathian hmin khal hlam, thil ṭha lo khal tuah peh ringring thotho. Cuvek pawl kha Pathian thutiam thluasuahnak malsawmnak a tak in an co thei lo. A hnuai ih thu kan run tarlan dingmi pawl na nunnak le ka nunnak ah a um theinak dingah cun tuih a tlun ih tarlanmi pawl kha kan tuahsuak ta, kan nunpi ta tengteng a ṭul. Asilen cuih a tlun ih kan simmi pawl kha kan nunpi asilen Pathian ih thutiam ziangmi pawl si kan parah a kim dingmi um. A pakhatnak ah kan thlacamnak in theihsak ding. Baibal kan zoh tikah Pathian minung pawl ih hlawhtlinnak, Pathian minung pawl ih nehnak, Pathian minung pawl ih lamtluannak hi Pathian ih cangvaihnak a si. Curuangah Bawipa a cangvaih hnuhnu cun a cang thei lo timi hi a um lo. A cang hrih lomi le a cang suak lai dingmi hlir an si. A pahnihnak ah kan sualnak in ngaidam ding. Ngaidamnak cotu ih nun ah lungawinak le thazaang thar a um ringring. Lungawi aw, thazaang thar ngah aw ti thazaang pek awk hram a ṭul lo. Kan sualnak in in ṭawnṭaiter, in ṭihhrutter, in cak loter ih in natter ṭheu. Pathian hmaiah mawhnak le sual thup nei cingin ziangtik hmanah kan ral ṭha thei lo. Kan minungpi hmai hmanah kan ral ṭha thei lo si. A pathumnak ah kan ram a damter ding. Kan ram damnak hi meithal, bom, ralthuam le milai cahnak parah a si lo. Bawipa ih kutcak le cangvaihnak tlunah a si ringring. Bawipa ih bomnak le kutcak cu kan ram damnak hrangah kan ṭul bikmi a si. Asilen duhdawtmi unau, a takin Pathian ih thutiam na pumpak, na innsang, kawhhran le ram ah a thlen na duh maw? Kan pumpak, innsang, kawhhran le ram ah Pathian ih thutiam a takin a thlennak dingah cun kanmah lam in ṭuanvo kan neihmi le tuah dingmi kan neihmi pawl daithlang loin atu rori ah tuah cio uhsi.